Halo, jumpa lagi sama aku ya. Di video kali ini aku akan cerita tentang pengalaman aku saat aku periksa kandungan ya. Ternyata aku dalam kondisi batuk, jadi aku nggak boleh periksa kandungan dulu. Kemudian aku disuruh ke poli umum. Di sana aku diperiksa untuk masalah batuknya dulu ya Bunda. Kemudian aku dikasih 3 obat untuk meredakan batuknya ya. Nah, ini obatnya ya Bunda. Tuh, ini yang pertama vitamin ya, vitamin C IP ya. Kemudian ini ada apa ini Bunda? Cefadroxil ya. Agak buram sih ini ya videonya. Cefadroxil. Kemudian ini Dextral. Ini untuk obat batuknya ya, untuk meredakan obat batuk. Tapi harus sesuai petunjuk dokter ya Bunda semuanya. Terus yang ini itu untuk antibiotiknya harus dihabiskan ya sesuai petunjuk dokter, namanya Cefadroxil ya. Ya, ini vitaminnya juga. Di sini aku disuruh nih minumnya 3 kali sehari ya, tablet cetak ini setelah makan. Kemudian ini 2 kali sehari untuk dextralnya, tablet cetak setelah makan juga. Terus ini 2 kali sehari juga, ini kapsul setelah makan ya, antibiotiknya. Yang ini harus dihabisin kata dokternya gitu ya Bunda. Oke, selamat untuk aku sendiri mencoba dulu ya. Ini obat untuk meredakan batuk pada ibu hamil ya Bunda. Oke, terima kasih sudah menonton video ini.